Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Wa li khabari Daraqutni as-sayyibu ahaqqu bi nafsiha min waliha wal bikru yuzawwijuha abuha. Masih membicarakan tentang wali nikah. Ada yang disebut dengan wali mujbir, ada wali biasa. Kalau wali mujbir ya abahnya atau kayaknya itu boleh sah menikahkan seorang perempuan tanpa sepengetahuan, tanpa seizin si perempuan. Boleh abahnya nikahkan, cuma asal sakupu gitu. Likub in. Wali khabari Daraqutni, dan bagi khabar hadis yang dikeluarkan oleh Imam Daraqutni, as-sayyibu ahaqqu bi nafsiha, ujar Nabi, bermula perempuan yang balu itu ahaqqu bi nafsiha, lebih berhak bi nafsiha, mengurusi dirinya sendiri, min waliha, daripada walinya. Artinya sekalipun wali mujbir kada boleh menikahkan perempuan yang sudah balu, nang janda, kecuali dengan ada seizin si perempuan nang janda tadi. Lain kalau bujang. Kalau bujang biar kada padahan abahnya jadi aja sahaja. Kalau orangnya itu sudah janda atau sudah balu, mun kada mahadang izin dari si perempuan. Artinya sekurang-kurangnya tahunya juga dikawinakan. Wal bikru, sedangkan perempuan yang bujang itu yuzawijuha abuha, mengawinakan akan dia oleh abahnya si perempuan yang masih bujang. Boleh aja ada sepengetahuan tanpa seizin si perempuan, sahaja nikahnya. Likub in, bagi laki-lakinya sakupu, seimbang, sederajat, sakupu, ngernya sakupu, seimbang. Musirin pulang, nang mampu membayar mahar misil. Mahar misil itu mahar pasaran di situ. Kan di kampung kita lain, kampung orang lain, pasarannya pasaran mahar misil namanya. Mampu laki-laki itu membayar mahar misil. Ini mahar nang orang kebanyakannya nih 5 juta kan misalnya mahar misil. Itu mahar nang paling rendah, mahar misil. Kada kawa mahar misil itu dipatok orangnya derajatnya tinggi, kada kawa. Kan orang sugih lain kalau mananya. Lain orang mintai maharnya. Mahar misil, mahar pasaran di tempat itu cuma ambil yang terendah. Cuma jangan rendah bandar pula. Ada kalau mau ini hanya 500.000 ada mau orang. Jadi tanpa sepengetahuan si bini-bininya, abahnya boleh mengawinkan si bini-bini tadi, menikahkan. Cuma laki-lakinya itu kawa membayari mahar misil. Itu menurut sebagian ulama. Tetapi menurut
satu jamaah atau beberapa jamaah daripada ulama-ulama muhakkikun itu kada disarakan dengan sakupu itu kada disarakan mampu membayar mahar misil. Asal seimbang dia udah, asal seimbang sakupu, biar orang itu kada mampu membayar mahar misil boleh aja dikawinakan oleh abahnya atau kainya tanpa sepengetahuan si bini-bini tadi. Ujar sebagian ulama muhakkikun. Fa in zawwajahal mujbiru, maka jika mengawinakan akan si perempuan itu kita bujang perempuannya. Al mujbiru oleh wali mujbir itu al abu awil jaddu, abah atau kai, abahnya abah itu wali mujbir ngarannya. Lain daripada yang dua itu ada wali mujbir, artinya dang sanak ada wali mujbir. Kada kawa dang sanak pusing kawin akan non dang sanak nang bini-bini itu deh. Mun kada sepengetahuan si izin lawan dang sanak nang bini-bini nyedang sanak kan. Dan kalau abah kalau kai boleh aja tanpa sepengetahuan si bini-bininya asal sakupu. Li ghairi kub'in lam yasihha, maka jika mengawinakan oleh wali mujbir itu adalah abah atau kai, li ghairi kub'in, laki-lakinya kada sakupu, kada sederajat, kada seimbang, kada sepadan. Ini ada belawan yang ada belawan. Lam yasihhan nikahu, kada sah nikahnya. Kadang-kadang si abahnya mengawinkan si bini-bini lawan laki-lakinya kada sakupu. Kenapa dia sakupu? Laki-lakinya garing atau panggaringan, karena hujan sedikit aja garing, ini 2-3 harinya nyaranya baik. Panggaringan itu ada sakupu, karena termasuk ada sakupu itu laki-lakinya panggaringan. Kurus ulang tiup angin gitu abang ada sakupu, sedangkan biniannya binian gede bang bin lakiannya kada sakupu, kada seimbang, kada kau melawan dengan lakiannya. Dikawinakan lakian nang itu nang kada kau melawan setengah ronde kan kau misalnya kada kau melawan ngarannya kada sakupu ngarannya ta. Kada boleh lamun kada sepengetahuan biniannya. Tapi lamun biniannya akur aja kada apa, akur aja jadinya kada apa juga, biar halus lakiannya halus lakiannya misalnya nih kayak bebuhan apa itu mau ucap apa gitu nah nung itu lakiannya misalnya itu ada sakupu orangnya, kecuali biniannya kayak itu juga. Buhan siapa tuh nang halus-halus gitu. Nah kayak itu lakiannya misalnya abahnya kada bapadah ngawinakan, kayaknya kada bapadah ngawinakan nang laki-laki nang kada sakupu ngarannya gitu. Mana halus tadi bang? Ban kurcaci nang kayak itu jadi lakinya sahkan nikahnya kada sah. Kenapa? Biniannya kada tahu. Kenapa jangan kada sah? Ada sakupu atau biniannya halus lakiannya singgalan misalnya, nah ada sakupu juga. Atau lakian ambak biniannya darah abang, darah merah, lakiannya darah biru misalnya, anak ada sakupu juga. Ada sakupu juga tuh. Cari nang seimbang nang sakupu, nang melawan gitu. Lamun abahnya atau kainya atau wali mujbir tadi mengawinakan tanpa sepengetahuan biniannya bagi laki-laki lighairi kub'in, laki-laki nang kada sakupu, nang kada seimbang, lam yasihhan nikahu, niscaya kada sah nikahnya, kecuali babiniannya rela aja.
biar ada tahu abah mengawinakan atau kayak mengawinakan ada tahunya tapi nyerela aja dia tuh aja senang aja kan lakiannya biar kada sepupu misalnya tapi senang aja biniannya paling masalah pulang sahaja gitu. Wakada dan seperti demikian juga kada sah juga nikahnya nih. In zawwajaha li ghairi musirin bil mahri, jika mengawinakan wali mujbir. In zawwajaha jika mengawinakan ia wali mujbir. Jadi goliknya dhamir itu kamu mujbir situ. Siapa wali mujbir? Abah lawan kai. Liha akan dia akan seorang perempuan li ghairi musirin, laki-lakinya li ghairi bagi laki-laki nang kada mampu, ghairi musir dah yang kada kaya kada mampu bil mahri membayari mahar misil. Laki-lakinya kada kawa kada mampu kada sanggup membayari mahar misil, itu jar lam yasihhan nikah juga kada sah juga nikahnya. Ala ma'tamadahu menurut pendapat i'tamadahu mausul Allah. Jadi mausul itu barang yang jangan barang yang terus mananya karena mausul itu jangan barang yang orang yang ngapa nggak barang aja. Alama atas pendapat i'tamadahu fi'il madi jadi silah ya kalau silah mausul jumlahnya itu hu-nya dhamir hu kembali kepada ma mausul disebut hu itu dhamirnya dhamir ngarannya aid ngarannya ya Allah. Atas pendapat yang memperpegangi akan dia syaikhanu oleh syaikhani oleh dua syekh madhab Syafi'i. Lakin alladhi ikhtarahu jam'un muhaqqiqun as-sihhata fi tsaniyati, tetapi alladhi ikhtarahu pendapat yang memilih akan dia akan itu pendapat alladhi hu itu kembali kepada alladhi ayat jada oleh satu jamaah daripada ulama muhaqqiqun akan sah saja as-sihhat itu akan sah saja bisanya kiban nang kedua itu nang musir nang kada mampu nang kada mampu membayari mahar misil kada jadi masalah jadi pendapat nang kedua asal seimbang aja orangnya asal seimbang serasi sepadan kada nang menyolok mana tuh perbedaannya lakiannya tadi ganal biarnya sing halusan biniannya atau lakiannya biniannya anu aja anu biniannya standar aja biniannya cuma lakiannya sing halusan enggan mintuhutnya yang kada sampai lakiannya misalnya itu kada sekopo orangnya kada sekopo. Menurut satu jamaah muhaqqiqun nang kedua itu nang kada mampu membayar mahar misil itu kada jadi masalah sahaja jar menurut jamaah daripada ulama muhaqqiqun, bahkan itu pendapat itu nang dipilih. Kemudian pendapat itu pulang diperpegangi oleh Syekhuna Ibnu Ziyad wa tamadahu Syekhuna Ibnu Ziyadin. Pendapat jamaah muhaqqiqun itu diumpati diperpegangi oleh Syekhuna Ibnu Ziyad. Kuat benar nih ulama besar dalam bidang fikih ini. Itu nang umpat memperpegangi membujarakan dia artinya nang kedua itu nang kada mampu membayar mahar misil itu kada termasuk sekopo. Artinya boleh aja biar kada kawa biar kada sing duitan lakiannya susah lakiannya nih tapi mintuhannya katuju aja lakiannya kalau bapak mintuhannya abahnya atau kayaknya katuju aja karena misalnya akhlaknya baik misalnya ya Allah dia kada berduit orangnya artinya bayar mahar misil pun kada kawainya antara susah lalu dikawinakan anak sidin itu kada tahu tanpa seizin anak sidin sahajakah sahaja tanpa seizin si perempuan atau anak sidin atau cucu sidin dikawinakan sidin lawan seorang laki-laki nang sepupu aja seimbang aja tapi orang itu susah membayari bahar misil pun kada kawainya itu menurut sahaja kada jadi masalah menurut
satu jamaah daripada ulama muhakkikun nang kedua nang musirin bi mahdil mislir. Wa yushtaratu li jawazi mubasharatihi li dzalika la li sihhatihi kaunuhu bi mahdil mislil hali min naqdil baladi fa in taqaya sahha bi mahdil misli min naqdil baladi. Wa yushtaratu dan disyaratkan li jawazi bagi maharusakan mubasharatihi menyentuhnya lidzalika bagi yang demikian itu la li sihhatihi bukan bagi sahnya nikah. Ngapa syaratnya? Kaunuhu naibul fa'ilnya lain. Kaunuhu keadaannya itu bimahril misli keadaan maharnya tadi bimahril misli mahar misil, mahar pasaran atau mahar pasaran, mahar kebanyakan orang nih. Al-hali kontan kada berhutang, bolehlah berhutang, boleh aja mahar atau berhutang, no, apa asal dibayar aja. Min naqdil baladi daripada mata uang negeri. Fa inin tapaya maka jika tiada keduanya soha bi mahril misli, sohnya itu dengan mahar misil juga min naqdil baladi daripada mata uang negeri. Cara pembayarannya lah. Far'un ini satu cabang. Lau aqarra mujbirun bin nikahi likum in qubila iqraruhu wa in ankarathu li anna man malakal insya'a malakal iqrara. Far'un ini satu cabang. Lau aqarra mujbirun, jikalau aqarra mengaku oleh wali mujbir bin nikahi dengan menikahkan anaknya likubin sakupu jar wali mujbir ikam sudah aku nikahkan anaknya nih, ikam nakai sudah aku nikahkan malam tadi, lakiannya sepupu aja. Dan siapa lo laki-laki nang sepupu lo ikam juga ngarannya si anu mengaku sudah mengawinkan nih, lakiannya sepupu likubin kubila ikraruhu diterima pengakuan si wali mujbir, diterima aja sekalipun biniannya mengingkari akan dia. Wa in ankarathu, dan sekalipun mengingkari akan dia, mengingkari iya biniannya, akan dia akan nikah itu sudah terjadi, sah nikahnya sudah, sekalipun kada tahu ujar abahnya atau ujar kainnya, lakiannya sepupu aja. Diterima pengakuan kubila ikraruhu, diterima pengakuan wali mujbir. Dan sekalipun ankaratuhu mengingkari isi perempuan akan dia, ya annaman malaka, karena bahwasanya man malaka orang yang memiliki al-insya'a. Al-insya itu menimbulkan ikatan atau penyebab maikat antara laki-laki dan bini-bini nikah lah. Nang menimbulkan kejadian ikatan itu siapa? Ya wali mujbir. Wali mujbir memiliki menimbulkan perikatan dari malakal ikrara, apalagi ikrar baginya dimiliki oleh wali mujbir. Artinya menikahkan yasidin boleh, apalagi mengikrarkan wali mujbir, Pak. Jadi wali mujbir itu tak kuat pada wali nang biasa. Bi khilafi ghairihi, bersalahan nang lain daripada wali mujbir, ghairil mujbir, bersalahan dengan nang lain daripada wali mujbir. Kada kawasing kawin-kawinakan jalon nang sanak anak kemanakan misalnya, kan walinya misalnya paman misalnya walinya, kada kawasi din sing kawin-kawinakan kada ada izin daripada si perempuan, sekalipun bujang orangnya, sekalipun perempuannya bujang kada kawa. Kenapa? Isidin kada wali mujbir. Nang boleh sing kawin-kawinakan itu orang nang sepupu hanya walinya wali mujbir.
hanya babadah kalau jen beidin lawan wali. Beidinnya itu terserah aja. Beidinnya nih ujar walinya lawan ading misalnya, ikam aku kawin lawan si anu, jadi aja punggutnya jadi sudah. Atau ujar biniannya kakak misalnya kawin akan lawan si anu, jadi juga itu beidin ngarannya. Itu kalimat beidin. Bisa bahwa kebiasaannya si perempuannya nang berucap lawan si wali. Misalnya adingnya misalnya jadi wali, itu adingnya jadi wali, asal balik aja sudah. Atau pamannya nang kada wali mujbir nih, bapadah adalah tak jar biniannya pian ulun idini atau pian ulun wakili menikahkan diri ulun misalnya lawan siapa bin siapa, artinya ada izin sudah tak. Atau si walinya berucap lawan perempuannya jadi bisa walinya nang berucap atau perempuannya nang berucap. Ujar walinya kayak apa? Ujar walinya ikamlah anu kakaknya misalnya, ikam kakak misalnya ulun kawinakan non laki-laki si anu jagarnya tidak aja kapian bonggot misalnya. Nah jadi sudah itu beidin juga ngarannya, beidin juga. Jadi kada tentu nang bini-bini itu aja nang berucap, nang walinya aja kan berucap, jadi aja sudah asal ngarannya izin juga ngarannya gitu. Izin juga itu lamun perempuannya, lamun walinya kada mujbir harus beizin, harus ada izin gitu nah. Lamun walinya kada mujbir, lamun wali mujbir tadi boleh aja kada bahkan kada sepengetahuan si bini-bini sahaja nikahnya, asal pulang laki-lakiannya sapupu pulang. Wala la yuzawijani thayyiban biwaqin walau zinan in kana suyubatuha biqauliha in halafat illa biizniha nutqan. Ikhbari sabiqina, ini anak perempuannya sudah walinya mujbir juga, apalagi kada wali mujbir tapi babiniannya sudah balu atau janda, itu kada kawajib, kada beizin, kada beizin menjadi syarat, disyaratkan ada izin, izin dari si perempuan. Kenapa? Babiniannya sayyiban balu sekalipun walinya wali mujbir. Nang wali mujbir nang boleh menikahkan tanpa sepengetahuan babiniannya, itu babiniannya bujang, babiniannya lah kada boleh kemana lang kita, kada boleh mengawinakan keduanya. Siapa keduanya? Abun lawan jadun. Sayyiban akan perempuan yang sudah janda, jandanya itu biwatin dengan pernah kemasukan sudah. Tahu kalau orang janda balu ini biwatin, balunya itu dengan diwako. Sudah pernah sudah pernah beberapa kali gol ya, sudah janda ngarannya. Walau zinan, dan sekalipun wataknya itu dengan watak zina, termasuk sayyiban juga tuh, pokoknya rusak sudah. Wa in kanat suyubatuha biqauliha, dan sekalipun adalah suyubatuha, dan sekalipun adalah suyubatuha, kejandaannya itu atau kebaluannya itu nah biqauliha, dengan perkataannya aja, dengan perkataannya aja mengaku ini ujar perempuan tadi ulun sudah balu ujarnya misalnya, mengaku kebaluannya itu dengan perkataannya in halafat, jika mau ini bersumpah. Lakinya nggak ada dari terdengar belakian ini, sekalinya perempuannya mengaku sudah janda aja, sudah balu, itu termasuk nang beizin juga. Lamunnya mau bersumpah ujur kayak kambalu udah
bersumpahnya misalnya ulun asal balu ujungnya nah wajib juga bersumpah, wajib juga itu kita berizin sekalipun lakinya ada atau ada terdengar orang tua laki tapi inya mau besnya mengaku inya balu jadinya mau pulang bersumpah inya in halafat jika inya mau bersumpah maka perempuan itu kada kawa dikawin juga kada kawa sing kawin akan juga lamun kada izin dari inya illa bi'idniha kecuali dengan ada izinnya. Izin siapa? Izin dari si perempuannya nutqon hal keadaannya mengucapkan pian bahai misalnya atau pian pamanai ulun wakili atau ulun idini menikahkan diri ulun mengawinkan diri ulun lawan si anu bin si anu dengan maharnya berapa misalnya nah diucapkan tak kenapa orang itu mau bersumpah tadi atau orang itu balu kada kawa namun kada beizin dia harus bahadap ke lawan nang cagar lana nih lawan nang cagar diwaliinya diwakilinya menikahannya balighatan hal keadaan perempuannya balik sudah mun kada bapadah lawan si bini-bininya atau izin bini-bininya hanya boleh dinikahkan mun kada diizin kada kawa kenapa orang balu orangnya apalagi berdiam takoni misalnya berdiam aja nya artinya berdiam itu kan hakumnya tak fala tuzawwiju sayyibu saghiratu al-aqilatu al-hurratu hatta tablugha tuzawwaju la salah fala tuzawwaju jadi naibul fa'al jadi lil majhul aja fala tuzawwaju sayyibu saghiratul aqilatul hurratu hatta tablugha li adami i'tibari idniha maka kada boleh dikawinakan akan jandanya asagiratu yang masih halus belum balik lagi janda sudah kawin dini lagi akan halus-halusan jadi kawinakan sudah sekalinya disarak oleh lakinya janda anu ngarannya itu janda sagirah ngarannya belum balik janda sudah itu kada boleh dikawinakan kalau bang misalnya ada nang berdatang pulang misalnya anak dikawinakan pulang lawan lakian kada boleh itu menghadang inya balik dulu hanya boleh dikawinakan pulang itu lamun jandanya itu janda masih kananakan belum balik lagi bisa aja tuh kejadian kayak ini nih misalnya kananakannya hanya umur 8 tahun dikawinakan misalnya sudah belum balik lagi atau 9 tahun atau 10 tahun belum balik lagi dikawinakan sudah misalnya nih begitu ada sawat lawas masyarakat disarak oleh lakinya atau mati lakinya bisa juga atau mati si laki mati begitu ada nang berdatang pulang misalnya nang hendak lawan malu tadi kada kawa dulu kenapa karena masih kananakan kalau yang pertama tadi dia masih bujang mulai jadi kawinakan belum binian masih bujang umur 10 tahun misalnya belum balik lagi dikawinakan boleh aja menurut hukum cuma menurut hukum pemerintah harusnya memang ketahuan bubuhannya ditangkap pulang labahnya dan melanggar hak anak itu lain kada boleh tapi lamun hukum Islam kadang-kadang umur 10 dan nang belum balik dikawinakan bini-binian nang belum balik lagi nih dikawinakan dilakiakan boleh sah saja lakiannya misalnya sudah balik juga lakiannya jadi mbak sudah kawin mbak itu mati lang laki tapi janda lah janda apa ngarannya ya nang disebut janda sagirah tadi janda halus 10 tahun 10 tahun aja nya kematian laki sudah lalu ada anak datang laki yang lain hendak pulang misalnya hendak lawan nang janda sagirah tadi
Bolehkah dikawinakan? Kada boleh wali mujibir, sekalipun wali mujibir kada boleh mengawinakan kecuali sudah balik kina. Aman kedua itu hadangnya balik hanya kawan kawin pulang. Kenapa? Karena kada kau izin. Karena orang janto ceritakan izin. Kalau nang balu karena nakang tadi izinnya itu belum sempurna lagi. Kada kawainya izin dah kawa. Ini masih kana nakan. Lain kalau nang kawin nang penambayan tadi itu masih bujangnya biar kada beizin udah malah ada nang kaduanya mah kada beizin dulu hanya boleh. Makanya lamun ada kasus nang kayak itu maka kada boleh dikawinakan kecuali sudah balik inya. Mahadang balik kayak dulu biniannya tadi nang janda sogirah tadi. Mahadang balik berarti mau hanya 10 tahun. Namun baliknya dengan umur berapa? 5 tahun lagi mahadangi. Lamun baliknya secara umur, tapi lamun kanakan ini lah 11 tahun ada yang 10 tahun balik sudah binian kanakan binian ini nya 10 tahun balik sudah. Pala kuzawaju maka kada boleh dikawinakan as-sayyibus sagiratu akan janda nang masih halus, janda nang belum balik. Cuma al-akilatu bakal sudahnya. Jadi laki yang tahu jadi sebutnya kawin sudahnya. Isi laki sudah memati lakinya. Al-hurratu merdeka pulang perempuannya. Hatta tablugha sampai inya balik, sehingga balik inya. Lamun sudah balik boleh pulang dikawinakan. Kenapa? Karena inya orang janda itu disyaratkan beizin ya, kalau izin dari si perempuan tadi. Kalau sayyibus saghirah itu belum sempurna lagi izinnya, maka perempuan nangka itu boleh dikawinakan hatta tablugha kecuali inya balik atau sampai perempuan itu balik. Li adam i'tibari idniha karena ketiadaan di'tibar, artinya kada sempurna idniha izinnya lagi, ketiadaan di'tibar izinnya. Perizinnya itu kada ahlinya lagi, kada ahli untuk izin nang sayyibus saghirah tadi. Kalau kawinnya yang pertama itu kada beizin kada bapaknya bujang. Pertama bujang lah nomor 10 tahun dikawinakan abahnya, kada bapak pulang abahnya. Atau kayaknya sahaja lah lakiannya sepupu aja pulang. Soh sudah jadi lakinya. Itu mati laginya, mbak mati bedah nih kan bedah juga. Habis idahnya ada yang berdatang laki-laki lain, ada yang hendak lon sayyibus saghirah, kada boleh dikawinakan lagi. Kenapa? Karena kada kau izin lagi inya. Karena orang balu itu memerlukan adanya izin dari si perempuan. Khilafan di Abi Hanifah, nah bersalahan pendapat Imam Abi Hanifah boleh aja. Misalnya perempuan nang balu nang halus tadi habis sudah idahnya, lalu ada nang hendak dikawinakan pulang boleh aja. Karena Imam Abi Hanifah ini biar kada balu itu biar kada izin dari si balu kada apa, kada disyaratkan izin dari si janda tadi kada disyaratkan. Namun menurut pendapat Imam Abi Hanifah itu pun si dinnya lah. Ada kita kan umpat si din lah. Nah, jangan nang nyamannya aja. Imam Abi Hanifah aja. Ya kan kalau umpat hitungannya nang nyamannya aja. Ada nang nyaman di sini aja umpat ke sini. Ada boleh kita sih umpat-umpat. Namun kita hendak menurut Imam Abi Hanifah paksa samunya gawian nang di syariat Imam Abi Hanifah kita umpati. Kada mau tuh. Mun sepalih-palih aja. Nang kaya ano aja tuh, atau kalau nang kita nang tawab mengelilingi Baitullah termasuk kalau tawab. Kan namun kita menurut Imam Syafi'i kalau tagatuk binian batal, maka orang tawab itu mesti tagatuk. Kada kita nang menggatuk binian, orang nang menggatuk. Jadi kita menurut apa umpat bataklid tahun Imam Malik kalau atau Imam Abi Hanifah. Karena si dia tagatuk binian ada apa lah, nah apa? Jadi umpatnya itu sing umpat aja kah? Nang kita bataklid waktu kita hendak tawaf nih,
apakah kita sing umpat-umpat aja lawan imam-imam yang membolehkan tadi kada. Maka apa caranya? Wudunya kita pun umpatkan sidin juga. Kita misalnya umpat lawan Imam Malik, kan Imam Malik kada batal untuk binian, kada batal. Berarti waktu kita tawaf itu mesti tagatuk Bang. Ngalibana menjaga diri jangan tagatuk lawan binian nih. Ngalibana mesti tagatuknya. Kalau begalut gitu nah. Jadi kita umpat lawan Imam Malik misalnya, betaklid lawan Imam Malik waktu hendak tawaf itu, waktu tawaf kita betaklid aja kada betul apalagi gawian wudu Imam Malik ya Pak. Jadi wudunya kita nang kita gawe wudu Imam Malik ya Pak, wudu Imam Malik kalau memasuk kepala sebukuan. Nah dulu kita bawa wudunya kita masih nang Imam Syafi'i aja nang satu bagian kepala misalnya menyapu kepala sebagian aja, tapi kita umpat lawan Imam Malik kada sah kita taklidnya. Jadi lamun kita bataklid umpat ngapa nang digawe sedih kan masalah wudu kalau kita. Jadi wudunya kita umpat lawan wudunya Imam Malik juga ketika kepala maka sebukuan dibasuh. Nah itu orang bataklid katanya. Artinya kada boleh bataklid tenang nyaman-nyamannya aja. Kayak nang ini nah Imam Malik membolehkan aja bini-bini nang Sayyibu Sagirah tadi. Sayyibu Sagirah di kaum apa tadi? Tanpa seizin si jandanya boleh jadi Imam Abu Hanifah. Kada disyaratkan izin. Ada kita Imam Syafi'i kalau mahadang biniannya tadi balik dahulu. Khilafan ni Abi Hanifah bersalahan pendapat Imam Abi Hanifah. Ujar Imam Abi Hanifah biar kada baidin kada apa juga sahaja nikahnya itu menurut sidin. Jadi kita ada empat. Kenapa? Kita Imam Syafi'i. Wa tusaddaqul mar'atul balighatu fi da'wa bikaratin bila yaminin. Dan dibenarkan tusaddaqu dibenarkan al mar'atul balighatu akan perempuan yang sudah balik, perempuan yang sudah balighah, yang sudah balik fi da'wa bikaratin pada pengakuannya bikaratin dengan masih bujangnya. Bila yaminin artinya kadang memerlukan lagi idinnya mengaku bujangannya masih hijabnya bila yaminin dengan ketiadaan bersumpah. Wafi suyubatin dan mengaku pada perempuan yang sudah balighah mengaku sudah janda misalnya. Wafi suyubatin dan pada kejandaannya cuma mengakunya itu qabla aqdin sebelum terjadi akad alaiha atasnya. Biyaminiha lamun babinian mengaku sudah janda misalnya, sekalipun kada diketahui siapa lakinya atau kada disebutkannya sebab jandanya itu apa, itu diterima pengakuannya dengan sumpah, kecuali perempuannya mau bersumpah bahwasanya inya sudah janda misalnya. Nah, jadi diterima pengakuannya dah. Lamun pengakuan perempuan yang sudah balik tapi mengaku masih bujang itu biar kada bersumpah ada apa bila yaminin kada memakai sumpah-sumpahan gitu. Wafi suyubatin dan pada mengaku perempuan yang sudah balik mengaku janda qabla aqdin sebelum terjadi akad nikah alaiha biyaminiha dengan sumpahnya perempuan. Wa illam tatazawwaj dan sekalipun perempuan itu belum melakian tapi mengaku sudah janda misalnya. Walam tadhkur sababan dan tidak menyebutkan ia akan sebab-sebab kejandaannya itu. Ada menyebutkan sebabnya, sebab balu itu apa sebabnya? Biasanya orang sebab balu itu lakiannya Allah. Andainya kada menyebutkan cuma inya mengaku mau bersumpah pulang bahwasanya inya sudah janda, maka diterima pengakuannya dengan wani bersumpah. Falatus alu maka tiada ditakuni orang anis sababi daripada sebab-sebab alladhi sarat bi sayyiban yang jadi ia dengan mengaku itu sayyiban jadi janda. Walaupun ditakuni ngapa garang sebabnya jadi janda, ada harusnya ditakuni asalnya mau mengaku orang perempuan tadi yang balik mengaku sudah janda kemudian maunya bersumpah.
maka pengakuannya itu sebagai orang yang sudah janda diterima. Kenapa? Inya mau bersumpah. Artinya apa? Artinya wali mujbir kada sembarangan mengawinkan inya. Nah itu bukahnya. Wali mujbir kada sembarangan kecuali izin inya dulu, karena inya mengaku sudah janda Bang. Jadi kada kawa si wali sing kawin-kawinakan non inya. Sekalipun wali mujbir kada kawa sing kawin-kawinakan non si perempuan tadi. Sekalipun tadi kada tahu juga lakinya aja orang manakah atau sebab kebaluannya kada tahu juga, cuma inya mengaku janda, bersumpah pulang nyawani. Kada kawa wali mujbir mengawinakan tanpa seizin inya, tanpa sepengetahuan inya. Apalagi wali nang lain-lain, apalagi kada wali mujbir pun kada boleh. Pala tus'al, jangan pala tus'alu, maka jangan ditakuni pulang anis sababil ladzi sadat bi sayyiban, daripada sebab yang menjadikan dirinya itu balu, yang ditakuni juga. Wa kharaja bi qawli qabla aqdin taqwaha as-suyu bata suyu batu lah. Wa kharaja bi qawli suyu batu jadi fa'il kharaja lah. Wa kharaja bi qawli kan situ aja lah. Dan situ mudah-mudahan ada berkahnya lawan kita berataan, ada manfaatnya lawan kita berataan. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul di majlis, mudah-mudahan Allah mengampuni segala dosa dan kesalahan kita. Mudah-mudahan Allah mengabulkan segala hajat-hajat kita. Amin amin ya rabbal alamin. Ala tilkan niyah wa ala kulli man nawabi salafun as-salihun ila hadratin nabi al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin, ilhamal malaikatil muqarrabin, wa husnal khatimah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Masyaallah la quwwata illa billah. Subhanallah wa bihamdihi. La ilaha illa anta